yis-kent ɣer srid akini. Sya ad tt-id-xedmeɣ une deuxième fois, YouTube yessufuɣ-d caméra yeqqar-ak tebluki, netta ziɣ ur tebluki ara. Donc, bɣiɣ kan ad d-awiɣ kra isallen ɣef ass-agi n tṣebḥit akini, n 21 yulyu 2025, aql-i berra n temdint n Tizi Uzzu, neɣ deg ukeččum-ines, lǧiha, bien sûr, Ɛin Lḥemmam, Iɛeẓẓugen, Buzgan, et cetera, Tigzirt, seddaw n ubrid-nni, aql-i rrif n Ceɛban. Donc, ruḥeɣ-d ar dakini, d tikli n ṣṣbeḥ. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ ṣṣbeḥ, kul yiwen wass, kul ass, ar wanda ttarraɣ, ad lḥuɣ ciṭuḥ, 40 minutes, 1 heure, 1 heure et demie, tiswiɛin 2 heures d tikli, d lɛali-tt i ṣṣeḥḥa. Donc, ruḥeɣ-d ass-akini ṣṣbeḥ-agi, yebbuḥra lḥal kra, yella kra ubeḥri i d-yewten, abeḥri-nni, cwiya danger i wanda tekker tmes, c'est vrai. Mais dakini yebbuḥra-d lḥal, yiwen ad yesnuffes cwiya. D acu i fi ara d-nawi, ad d-nawi, donc, times yekkren aṭas imekwan, anda tekker tmes, iḥudd Rebbi iɣallen n usellek akked imezdaɣ, sduklen ifassen-nsen bac ssensen times-akini, six incendies, sett imekwan anda tekker tmes iḍelli, u ssawḍen ssensen-tt, bien sûr, après des efforts, bien sûr, llant des pertes, d acu ara d-nini, times-agi tekker, aṭas ssebbat i yellan, tella ssebba n yir afus, izemren ad tt-isker, possible. Akken diɣenni, tella ssebbat naturel, aḥbus, aḥbus, tessnem d acu i d aḥbus? Aḥbus d ayen d-yettgurayen deg uzemmur. Ma yeqqim deg yiwen umkan d aɛemmur, yessufuɣ-d yiwen lgaz, tekker tmes deg-s. Tiqerɛunin, tiqerɛunin n ccrab, tiqerɛunin n lbira diɣenni, tikini, d ddjaj, mi ara yeḥmu lḥal mliḥ, tettaweḍ 40 degrés, iḍelli dagi Tizi Uzzu, iɛedda 40 degrés. Donc, c'est normal ad tekker tmes. Ça arrive. C'est normal, c'est logique. C'est pas normal, mais c'est logique, imi ara tekker tmes akken. Donc, tettawi-d lexsarat, iḥudd Rebbi, ur d-tewwi ara lexsarat n lerwaḥ, balak d cci kan, d ttjur, d lɣella, malheureusement. Mačči kan d akken i ɣur-neɣ di lwilaya n Tizi Uzzu, lwilayat nniḍen, bien sûr, yella-d waya. Nniḍen, bɣiɣ ad awiɣ awal ɣef le bac. Le bac, la wilaya n Tizi Uzzu teffeɣ-d d tamezwarut di tikkelt nniḍen, imi d-tewwi la moyenne n 62 ticcert 83, d tamezwarut n wid irebḥen. Donc, d tamezwarut, xas akken nesla-yas i le ministre de l'Éducation, yebɣa ad d-yessiki yid-s ex aequo Relizane. D acu, Relizane tesɛa 62 ticcert ulac tesɛa, 62,09. Netta, lḥaqiqa, le classement d yiwen kan i yellan, amezwaru, wis sin, wis tlata, ulac ex aequo. Mais netta akka, ur neẓri acuɣef. D'ailleurs, aṭas i d-yewten deg-s, imi i walan amek i d-ixdem la déclaration. Aṭas i d-yewten deg-s, Tizi Uzzu d tamezwarut, Relizane tis snat, tis tlata d Bgayet. Donc, c'est le taux de la réussite, lḥaqiqa. Voilà, nekkni d akken i Tizi Uzzu, la meilleure moyenne tewwi-tt-id Buklal Sara, Buklal Sara, donc, i d-yewwin la moyenne 19,17 sur 20. I d-tewwi teqcict-akini, ad tt-iweffeq Rebbi. Bien sûr, llan wiyaḍ yeɛni d-yewwin de très bonne moyenne, mais voilà. Tin i d-yewwin au niveau national, Suq Ahras, tewwi 19 ticcert 70 ɣef 20, donc 19,70 sur 20, c'est la meilleure au niveau national. Bouklal Sarah yerza ɣur-s lwali n Tizi Uzzu, bac, bien sûr, ad tt-féliciter. Nwala ttṣawar i d-wwin, ama d la page n lwilaya, ama d la chaîne YouTube, akked tiyiḍ, yerza pour l'encourager, pour la féliciter, bien sûr. Nuɣal ar terbaɛt n la JSK, tebda la page Facebook n la JSK tettcommuniquer-d cwiya, mbeɛd mi d-txebber belli ad uɣalen yimyuraren, ad uɣalen, bien sûr, ass-agi ara uɣalen normalement, ad sɛeddin la visite médicale. Umbeɛd ass n 24 ad xedmen regroupement deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, le stade-nni annexe, bien sûr. Umbeɛd ad rzun ɣer Ṭṭurk, ɣer Istanbul, anda ad xedmen dinna yiwen le stage ara idumen 30 yulyu, 30 juillet, alamma d ass n 16 ɣuct, 16 août. Donc, dinna ara xedmen stage. Teṭṭewwel cwiya la JSK ar tuɣalin, imi iseggasen iɛeddan, mois d'août déjà, mois de juillet déjà xedmen premier stage akka tura. Mais aseggas-agi, tuɣalin le 21 juillet. Donc le premier stage ad d-yili le 21, le 30 juillet, alamma d 16 août. Dɣa ayen yeɛnan le stage, rebɛa imyuraren ara yerraṭin le stage-agi, et non des moindres, Berkan, Neccaṭ, Buǧemɛa akked Axrib, imi wikini ad ruḥen ad d-kkin i la finale n la coupe de la CHAN, neɣ l'équipe nationale des locaux, ad ruḥen ad d-kkin deg-s. Donc, ad ɣiben ɣef la préparation n la JSK dihina di tmurt n Ṭṭurk, imi, akka wen-nniɣ, la finale n la CHAN akka ad d-tili i 30, ad d-tili normalement deg wass amenzu n ɣuct alamma d 30 ɣuct. Donc ad ɣiben, voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt. La JSK, la win yesɛeddan arrac imecṭaḥ, imyuraren imecṭaḥ, neɣ catégorie jeune, wwin-d lbak, acḥal i d, tmanya imyuraren i d-yewwin lbak, wikini d Derbeḥ Nadir, Batu Naṣer, Lazri Yuba, Redawi Salim, Ziyan Islam, Zirmi Aris, Ḥemmudi Yanis, akked Keddac Aya. Wigi d-yewwin lbak, ass-nni félicitations, tturaren abalun, meɛna en même temps ɣaren, d lɛali, d lɛali. Zik la JSK akkagi, imyuraren ɣaren, ttufraren-d, même i leqraya, llan wid d-iffɣen d ṭṭebbat, ad nebder kan Baylec, par exemple, Fergani, i d-iffɣen, donc, ula d netta réussi les études-ines, donc, voilà, d ayen lɛali, leqraya d lɛali-tt, d tin i d ṣṣeḥ. Xas yeɛni deg wayen yeɛnan tadrimt, tura amyurar ad yurar 10 snin, ma yekseb aṭas n yidrimen, yezmer ad yinvesti, ad yexdem une affaire, ad yerbeḥ, il n'a pas besoin ad iɣer, mais win k-yifen yif-ik, win k-yifen i leqraya, ad k-yif tiḥerci, xas adrim, tadrimt, mačči d tiḥerci. C'est très important leqraya, axaṭer teddawar ddunit, ur teẓriḍ amek. Donc, ad sen-nini félicitations i yimyuraren akked la JSK i yeqmen, donc, i irebḥen le bac. D wikini i d lsan nebɣa ad awen-t-id-awiɣ ṣṣbeḥ-agi, ffɣeɣ-d ad lḥuɣ. En même temps, nniɣ-as llah ad d-qqimeɣ dagini, ad d-awiɣ akkit un point de situation, ad t-id-twalim. Donc, aql-i deg ubrid, seddaw n ubrid, d les escaliers, voilà. Les escaliers. Truḥ ar dat akkenni, ar zdat akkenni, d lmarci-nni i leɛmer i yefteḥ. Hata lmarci i leɛmer i tefteḥ la commune, niqal thegga-t-id, texdem des box i yimyuraren. Dɣa les jeunes commerçants, txeddem-asen-d akkenni. Ad nelḥu. Lḥut yid-i. Donc, hatan lmarci, niqal ad fetḥen waḥed n ɛamayen ayakini di Remḍan, taggara, ɛni ur iwulem ara, ur iwulem ara, dɣa yeqqim kan akkenni, yeqqim kan akkenni. Wagi d abrid yettawin i Ceɛban, d abrid ukerrus. Voilà, hatan winnat. Yexdem kullec. Yexdem l'éclairage, yexdem kul ḥaǧa, yesɛa-t. Mais malheureusement, i leɛmer yefteḥ. Dakini, normalement, niqal ad xedmen d parking, meɛna ur yuqim ara. Apparemment, ur yeṣliḥ ara, drus, ur yewsiɛ ara. Ur yewsiɛ ara, semman-as marché de proximité, netta yezga dans l'extrémité n Tizi Uzzu, malheureusement. Voilà. Hata, ma daki d abrid, d abrid, yeɛni, ilaq ad swesɛen wakini, ama ad swesɛen, bnan-t-id i ukessar akini, bac ad sɛeddayen si akini d lɛali. C'est un projet raté, pour le moment raté. Balak ar zdat, taɣiwant n Tizi Uzzu ad tuɣal ad texdem, mais pour le moment, ur yuqim ara, ur yeṣliḥ ara. Donc, c'est un marché, akka wen-id-nniɣ, raté, dakini di temdint n Tizi Uzzu. Aṭas n les projets nniḍen akka ur wwiḍen ara ar lebɣi n temḍebbrin i ten-id-yesnulfan. Voilà. Hadi hiya. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna. Ad ken-id-mlileɣ di les directs nniḍen, les informations nniḍen. Abonniwet ar Kabylie News Télévision, partagiwet les vidéos. Ad twalim aṭas n leḥwayeǧ. Muqlet kan tamdint n Tizi Uzzu, lbaṭimat i d-yettalin dakini, lbaṭimat timeqqranin, muqel kan, muqel kan. Muqel kan, ha, ha. Ha-tt-an Tizi Uzzu, amek i d-yettali, ttalin les projets dakini. Ma d dihina, ad uɣaleɣ ɣer dihina, bac, voilà, bac ad neṭṭef la circulation automobile-ina. Voilà. Aya, aya, aql-aɣ, walam lebni d-itteffɣen. Usawen-agi diɣen, d asawen-agi-nni, aṭas n lebni, bnu kan, dagi di Tizi Uzzu, l'immobilier ileḥḥu mliḥ. Tura, amek i s-qqaren, les immigrés, wid izedɣen anda nniḍen akkit, llan wid yettaɣen ixxamen dagi. Au lieu ad yebnu i taddart, ad yaɣ axxam dagi. Donc, voilà. Hata, hata tura, la sortie n Tizi Uzzu. La sortie n Tizi Uzzu. Ad d asawen. Atan l'entrée n Tizi Uzzu dagi. Voilà. Ad wen-iniɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di les directs nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Aya, tugad ad tnes. Voilà. Aya, bye bye.